Бүгүн Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин иһинэн тэриллибит общественнай сэбиэт чилиэннэрэ уочараттаах мунньахтарыгар эм хаачыстыбатын тула кэпсэттилэр. Аҕыйах сыллааҕыта республика общественноһа эминэн хааччылыы боппуруоһун көтөхпүт буоллаҕына, бүгүҥҥү күҥҥэ бу боппуруос сөптөөхтүк быһаарыллан иһэрин бэлиэтиир тоҕоостоох. Аны билигин ыарыһахха аналлаах эм-том хаачыстыбата тупсарыгар үлэ туһуланар. Россия президенэ Владимир Путин дойду иһинэн оҥоһуллан тахсар эминэн хааччыы булгуччулааҕын бэлиэтээбитэ. Республикабыт балыыһаларыгар Россияҕа оҥоһуллубут препараттар кээмэйдэрэ улаатан иһэрин бэлиэтээтилэр. Хас биирдии эм уонна фармация тэрилтэтигэр хаачыстыбаны хонтуруоллуур боломуочуйалаахтар ананан үлэни тэрийэллэр. Онон бар өттүнэн хонтуруол сөптөөхтүк уонна көдьүүстээхтик ыытылларыгар общественнай сэбиэттэр оруоллара улахан. Осуществляем отбор образцов. Общественноһыҥ дьон ортотуттан хаамый били бииргэ күн аайы алтыһар дьонноро олор кыһалҕаларын, олор санааларын, оноолорун биһи именно бу былаас органнарыгар тиэрдэрбит уонна холобур федеральнай иҥин сокуоннары сыыһа-халты толорор буоллахтарына ону хонтуруоллуубут. Онтугубут оттон ити таах тыл буолбатах. Эминэн хааччылыы боппуруоһа тубуспутун кэннэ биһи болҕомтобутун хаачыстыбаҕа уурдубут. Үчүгэй хайдах үчүгэй хаачыстыбалаах эминэн биһи дьоммут эмтэнэллэригэр.